Konsellu Imprensa realiza workshop planu estratéjia tinan 2022 to'o tinan 2026 durante loron lima. Workshop planu estratéjia tinan 2022 to'o tinan 2026 ne'e halai durante loron lima hahú segunda-feira to'o sesta-feira iha Salaun Retiru Kongregasaun Karmelita, Maubara, Likisá, semana ne'e. Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa Rigoberto Monteiro hateten, workshop ne'e atu halibur ideia, identifika prioridade estratéjiku no planu asaun ba tinan lima tuirmai. Workshop ida-ne'e kan planu estratéjiku Konsellu Imprensa nian ba tinan lima. Kada tinan lima Konsellu Imprensa uluk halo iha 2017, remata ona, para identifika prioridade, estratéjia, hatuur ninia planu, identifika planu asaun, atividade Konsellu Imprensa nian ba tinan lima tuirmai, 2022 até 2026, 27. Atu nune'e hanesan gia ida, dokumentu ne'e sei sai hanesan matadalan ida ba implementasaun programa no atividade Konsellu Imprensa nian. Entretantu, Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres hateten, Konsellu Imprensa eziste tinan lima ona no presiza adapta tan programa estratéjiku sira di'ak liután iha futuru. Buat importante ne'ebé mak atu halo diferensa ne'e mak ne'e. Se tinan haat ka tinan lima kotuk, nia konsentrasaun iha dezenvolvimentu institusionál, oinsá atu harii, estabelese ezekutivu, depois oinsá atu kria mekanizmu sira instituisaun nian, oinsá halo kooperasaun ho instituisaun iha rai-laran mós rai-liur. Agora tinan lima ba oin ne'e, oin ami fokus, ami sei fó pezu barak liu, oinsá atu sai vizivel liu ba públiku, vizibilidade ba públiku. Entaun, ami sei konsentra iha haree rekursus umanus, liuliu ba análize konteúdu nian, konteúdu jornalístiku, atu nune'e rezultadu análize ne'ebé Konsellu Imprensa halo ba ita-nia imprensa, ita-nia konduta jornalístika ka ou polítika órgaun komunikasaun sosiál nian, la'ós de'it atu fó hanoin média ka jornalista sira mós, maibé mós bele sai referénsia ba públiku. Públiku atu sai referénsia ba governu, ba sientista sira atu bele uza nu'udar baze de argumentu ba sira-nia peskiza. Liuhusi workshop ne'e sei rezulta vizaun, misaun no planu anuál Konsellu Imprensa ba tinan lima. Durante workshop planu estratéjia ne'ebé partisipa husi membrus Konsellu Imprensa no funsionáriu tomak, iha mós intervensaun husi parseiru sira, kompostu husi SECOMS, Timor-Leste Press, União, Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, Media Nine, UNDO no UNESCO. Reportajen Sabina Sansa, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post.